Ahí va. Esa jodida enfermedad que pueda anular tu corazón, tu mente, tu libertad y todo sin que te des ni cuenta. Te cosquillea por las tripas, pero una vez que se va te deja el alquiler sin pagar y las tripas abiertas. Por eso mismo yo he llegado a la conclusión de que el amor es la forma de vivirlo. Y cuando se hace práctico, yo creo que es mejor poder hacerlo que poder sentirlo. Aunque yo sea un caballero y tenga mi honor, pero no quiero tanto mi pellejo. Y cuando una mujer me empieza a hablar de amor, muerto de miedo de su cama me alejo. Yo sé perfectamente que sería capaz de darle amor a cualquier muchacha, pero que voy a hacerle, no lo puedo evitar. Me vuelvo loco cuando veo dos buenas casas, pero aunque me pierde la carne, no me tache usted de sátiro. Que yo en el fondo, muy en el fondo, tengo un puntito romántico. Porque ligar para mí es igual que el carnaval o la política. Si lo haces bien, todo genial, pero si no, siempre habrá críticas. Siempre analizo mi objetivo casi con niveles médicos. Y aunque me esfuerce duramente, de mí no depende el éxito. Me porto como un caballero para llegar a lo íntimo. Y no es por vacilar, pero el porcentaje de fallos mínimo. Y una vez que ya estamos dentro del cubículo, me vuelvo cálido, didáctico y artístico. Y si por lo que fuera parece su cónyuge, de un salto prendido con calidad acróbata salgo de la recámara sin que me llegue a ver. Resulta cómico y hasta un poco trombótico no encontrar el antídoto que me evite caer en sucumbir a la mujer. De ser el mundo y de la historia, es una grandeza capricho de la belleza y de su gloria. Es la dulzura de la miel, presa del tacto de su piel, donde la suavidad domina los sentidos. Es la ternura maternal, hogar de la sensualidad, el alimento que a la humanidad nutrió. Es el cuerpo que al hombre más cuerdo vuelve loco entre su pecho. Es el símbolo de una batalla sin parar por su derecho. Es el placer demoledor, fin y principio del amor, razón y consecuencia de la fantasía. Es el tremendo corazón que puede darte una lesión cada minuto, cada hora y cada día. Es la diosa por la que los hombres debieran hincar por verla pasar su rodilla en la tierra. Es la madre, la abuela, la esposa, la amiga, mujer que tiene poder hasta de parar guerra. Por eso hoy mi amada te juró por mi honra de caballero, espíritu que mi alma estima. Que desenvainaré siempre mi acero contra el hijo de puta traicionero que se atreva a ponerte alguna vez la mano encima. La mano encima.
precisamente de desenvainar la espada. Mira que en carnaval traté yo veces de mantenerla enfundada. Y aunque quedan algunos caballeros, hay mucha manta antigua y traicionero, que por ganar un vuelo no le importa dañar al propio febrero. Bueno, con reverencia de cortesía, pero llevando bajo la nave una pastoría. Y si le das la vuelta van a irte sin reparos por la redondaria. Le matan con la indigna hipocresía. Y mientras tanto el duelo de febrero tan solito y con su pena, de que nuestros carnavales se acuesten con los amantes de fuera. Sin cambiar nuestro discurso, y en vez de usar la luz como recurso, pisando al compañero por detrás solo por ganar un concurso. Compañeros, es el momento de comprender que esta pasión y esta ciudad que os vio nacer solo me importa porque es la misma mujer, que por ganar concursos no eres el mejor, que el prestigio verdadero es haber nacido en su suelo y demostrarle. Por el concurso, la candidata Lucero 2015, Mercedes. Ahora no me lo comí hoy. Bien, Noel.